Bonswar, bienveni sur moradio.com an se lindi 25 mars dan lemision Fusion Culturelle. Donc, le thème d'aujourd'hui sera l'évolution du mouvement féministe. Et mon invitée de ce jour, Roukaya Kairati, rédactrice en chef du journal This Week News, présidente de l'ONG Femmes en Marche. Bonsoir, Roukaya. Bonsoir, Manida. Bienvenue sur le plateau de Mo Radio. Merci à vous de m'avoir invitée sur ce plateau. Alors, Roukaya, vous pouvez nous dire c'est qui Roukaya et votre parcours en journaliste social ? Bon, Roukaya, c'est qui Roukaya ? Roukaya, c'est quelqu'un de très humble, simple. J'ai commencé ma carrière en tant que journaliste sociale, mettant en lumière les problèmes auxquels sont confrontées les communautés marginalisées. En tant que rédactrice en chef de This Week News, j'ai la responsabilité de superviser la rédaction, l'édition et la publication de contenus journalistiques pertinents, je dois dire, et informatifs, tout en veillant à maintenir des normes élevées d'intégrité et d'objectivité. Et là, mon travail m'a ensuite emmenée à me concentrer sur la lutte pour les droits des femmes et leur autonomisation. Je suis passionnée par l'égalité des genres et je consacre mon travail à promouvoir le changement positif. Et en tant que présidente de l'ONG Femmes en Marche, je dirige les initiatives visant à promouvoir les droits des femmes, à combattre les inégalités des genres et à soutenir l'autonomisation des femmes à travers différentes actions sociales et ainsi plaidoyer pour ces femmes. Alors, Roukaya, qui motive-vous pour engager pour les droits des femmes ? Ki motiv mwa pou angaz mwa anver le drwa de fam? Parski, ou kone, mo pa ti travay pandan, savedir 3 an, preske 3 an. E kan mo retourne, mo dir mo anvi fer enn zafer diferan. Mo pa anvi rerant dan le metie zournalis. E la, mo dir, be, kwa fer? Donk, mo pran kontak avek bann kamarad. Bon, kan mo pa ti travay pandan 3 an, mo ti konpletman koupe avek laktialite, hein, mo ti pran enn rekil. E la, kan mo pran kontak ek bann kamarad, zisteman, pou demann zot, be, dan ki direksion mo kapav ale, parski mo pa pi anvi fer le zournalis anymore. Donk, la, zot inn vini, inn koumans koze, zot inn koumans rakont mwa levolision de lafam, zisteman, lafam, lasosiete pe al aladeriv, kwa, konsernan lafam. Donk, se la koumsi mo'nn konpran inpe ki, bon, ena enn gro problem konsernan lafam dan lasosiete, parski zot pa gagn ase soutien kan zot dan bann moman difisil. E se la ki mo dir, be, ok, be nou kapav fer enn zafer. Me kot mo'nn pran zafer la oserye, se kan mo'nn witness enn madam devan mwa, kot koumsi li finn veki bann violans de lapar de so mari, kot mwa mo'nn witness sa an personn. E la, mo'nn trouve, be, lalwa vreman pa'nn protez li comme il le faut. La, mo ti vreman, vreman soke, mo ti tromatize sa zour la. E kan mo'nn rant lakaz, mo pa ti atann ki koumsi lasosiete inn ariv a se pwin la konsernan lafam. Lerla, mo dir, non, mo anvi koumsi kre enn ONG, kre enn platform pou zisteman koumsi soutenir sa bann madam la dan moman difisil. Parski zisteman, kan enn madam li dan difikilte, so lespri pa travay dan bann premie la, mo dir sa bann reaksion a sho. Donk, se la ki li ouver laport a bann betiz, e zisteman, kan li fer bann betiz, petet pa dan so konsians ki li ete. Donk, lasosiete, li zis la pou ziz lafam, pou dir, be, li'nn fer tel betiz, be, san ki li kone, be, kouma li'nn rant dan sa sitiasion la. E se la ki, pou mwa, kre Femmes en Marche. Oui. Alors, quel rôle joue le média, en particulier le journalisme social, contre l'inégalité des sexes et les droits des femmes ? Quel rôle ? Bon, en tant que vecteur, en tant que, le média a un rôle très, très important concernant la femme, la sensibilisation, en tant que vecteur d'information et de sensibilisation. Les médias jouent un rôle crucial dans la sensibilisation du public aux problématiques liées aux droits des femmes. Et je dois dire que, en tant que rédactrice en chef, je suis déterminée à promouvoir une couverture juste. Personnellement, c'est moi. Je suis déterminée à promouvoir une couverture juste, équilibrée et sensible aux enjeux de genre, tout en mettant en lumière les histoires et les voix des femmes qui sont souvent marginalisées ou sous-représentées dans la société. Donc, comment on trouve l'évolution du mouvement pour les droits des femmes dans les années à venir ? Bon, nous avons observé des progrès significatifs dans la reconnaissance des droits des femmes et dans la mise en place de certaines politiques favorables à l'égalité des genres. Cependant, il reste beaucoup, beaucoup à faire pour surmonter l'inégalité persistante, briser un peu les stéréotypes de genre et, comment dire, le mindset, je sais pas, patriarcal, quoi. Et aussi garantir une participation équilibrée. Donc, ou ena osi, ou osi prezidant de l'ONG Femmes en Mars. Oui. Koz enn tipe lor la, en tant que président de l'ONG Femmes en Mars. Donc, présidente de l'ONG, ok. En tant que l'ONG Femmes en Mars, nou konsantre boukou sur un éventail d'activités visant justement à soutenir la femme. Alors, l'ONG, li la, savedir enn madam kan li pe gagn enn difikilte, bann premie moman, kouma nou dir, bann reaksion a chaud. Alon dir, parski ladernie fwa, mo'nn gagn enn ka kot 2 er dimatin, enn madam kontakte mwa, li dir mwa li dan stasion, lapolis pa le pran aksion, pa le pran statement, sinpleman parski so boper koni, lapolis la konn so boper, donk dir li, be, ok, al lakaz, ou pou fini korek. E si li al lakaz, li anklave ek lamor. Donk, se sa enpe, lerla nou, bon, nou pran bann aksion ki bizin, nou soutenir li dan sa ler la, nou advise li, nou dir li dan ki direksion ki li bizin ale. E zisteman, la, koumsi li'nn resi, koumsi, fransir sa etap la. Donk, zisteman, l'ONG Femmes en Mars, li konsantre li sur un large éventail d'activités visant à soutenir les femmes dans différents domaines. Bon, se pa selman koumsi concernant la violence domestique, il y a aussi l'éducation, l'accès à la santé, la lutte contre la violence basée sur le genre. Oui, on a plusieurs activités aussi. On a le renforcement des capacités économiques et plaidoyer pour des femmes, pourquoi pas dans la politique, plus inclusive, je dois dire. Et aussi, nous organisons des ateliers de sensibilisation, des programmes de mentorat et des campagnes de sensibilisation, des interventions communautaires pour créer un impact tangible dans la vie des femmes. L'objectif en faveur de l'autonomisation des femmes. Lobzektif, lotonomizasion, zisteman, nou pe ankouraz bann fam koumsi vinn delavan, dibout lor zot lipie, indepandan, e pli inportan, se voice out kan zot ena enn sousi. Parski souvan defwa, lafason ki lasosiete azir anver sa bann madam la, donk, ena boukou madam ki pa rod vinn delavan koumsi pou denonse. E la, zisteman, nou dir sa bann madam la ki nou montre zot kifer, poukwa ki zot lavwa li inportan ki zot fer tande. Parski lafam zis sinpleman, bon, zot dir, be, bann la pou ziz mwa. Si mo vinn denonse, lasosiete ki pou dir, bon, le regard des gens, aster si mo ena enn zanfan, be, ki regar lasosiete pou ena lor sa zanfan la, alekol, isi, laba. Me se, ofet, kan nou pe ena sa mindset pou dir, be, nou pe gagn traka X, Y, Z ki panse lor seki nou pe fer, alor ki nou sipoze fer li, pou ki, kouma dir, nou, nou pe panse ki sa kapav ena enn reaksion lor nou zanfan, ou lor lor noumem ou lor nou lafami, me nou pa pe realize ki kan nou pe res trankil, kan nou pa pe voice out bann problem ki nou pe fer fas, donk se la kot nou pe donn lokazion a sa tiers personn la pou fer seki li anvi avek seki. Donk, zordi li kapav mwa, demin li kapav ou, apre demin li kapav enn lot dimoun. Donk, se sa inpe koumsi nou pe montre bann madam ki, koumadir, bon, zot bizin vinn de lavan, voice out, e osi lotonomizasion, kot, bon, dibout lor zot lipie premie zafer, parski fode pa nou fie lor enn zom pou nou, koumadir, kapav amenn nou lavi. Donk deza, si enn madam li finansierman indepandan, li pou kapav bouze, li kapav fer seki li anvi. Se inpe sa. Nou pou demann petet larezi met enn ti video konsernan Fam an Mars. Anfet, mo ti anvi remersie tou, anfin, lapersonn ki koumsi, koumadir, nou resi gagn sa zourne la azordi, se enn zour mari spesial pou nou, le 8 mars, antan ki bann la fer lazourne de lafam. De nos jours, nou trouv bann fam boukou ki pe amenn rol mama, papa, zot mem gramatin pe leve, pe prepar tou, fer tou pou zot zanfan, e ena boukou ki panse zot pa pou kapav arive. Me mwa, mo enn fam, mwa osi, ki vinn, si azordi mo koumsa, se gras a enn mama selibater mem ki inn elve mwa, mo ti ser, e azordi li ankor pe ed nou, pe inport dan ki fason, me li touzour la pou ed nou, pou avanse, donn nou motivasion. Parski li mem, li ena so bann problem, so stres, so bann travay e tou. Li tousel, li kone par ki li pase, koumadir, pou fer nou, donn nou sa lafors la pou nou arive. Li enn mama, ki fer mama, papa, depi nou tipti. E ziska prezan, nou ankor dir, li ankor fer mama, papa li mem. E mo mari fier, mo enn mama kouma li. E gras a li, mo vinn koumsa azordi. Mo pa, koumadir, mo pa bes lebra osi vit. E si mo pran lexanp lor mama, toultan mo admir li, mem si li pa remarke, se pa mo admir li, mo fier de el, me fransman, sapo, tir sapo ar li. Linn fer tou par li tousel, linn fer tou par li tousel. Se limem ki tonbe leve, wi, limem ki mama, papa. Linn fer tou gras a Leternel. Linn fer tou par li tousel, linn fer tou par li tousel. Se limem ki tonbe leve, wi, limem ki mama, papa. Linn fer tou gras a Leternel. Mo apresie kouraz de sa fam la, mo apresie lafors ki li ena, malgre le o, le ba, li finn toultan kone kouma pou sirmont sa. Pa ti fasil pou sa mama la, pou ki li kapav asim tousala, me li toultan fer tou pou ki so bann zanfan napa resanti sa. Li toultan pans bann bon aksion, li toultan fer seki bon, malgre latantasion. Li gard lafwa pou li pa tom dan perdision. Li fer tou par li tousel, li fer tou par li tousel. Se limem ki tonbe leve, wi, limem ki mama. Donk, ki inisiativ Femmes en Marche pe reponn a tou le difikilte ki bann fam pe rankontre an se moman? Bon, nou reponn a plizier ka, nou gagn bann diferan ka par zour, mo bizin dir. E la, mo krwar nou ekout temwagnaz de Stacy, mo ti kontan fer enn ti komanter lor sa video la, parski Zisteman. zisteman, le temwagnaz de Stacy, sa ofet inn bien, bien tous tou nou bann manm dan Femme of Boss, parski ofet, ou kone, normalman, toultan kan enn lasosiete, li get enn mama selibater, li get li avek enn move ey, parski normalman, se koumsi, seki zot panse, normalman, mo pe rod dir, ant gime, normalman, kan zot get enn mama selibater, zot get li avek enn move ey, zot dir, be, li bizin fer enn zafer pou ki, koumadir, so mari inn kit li. Se toultan lafam ki an tor. Me tou sa bann, get kouma li dir, kouma Stacy dir, li dir, li tousel kone par ki linn pase zis akoz nou. Setadir, se so mama tousel kone dan ki sitiasion linn pase pou li grandi so bann zanfan. E la, souvan defwa, nou gagn bann ka, nou gagn trwa ka ziska ler avek dan Femme of Boss, kot ou gagn bann zom, zis akoz zot pa kapav fulfil sa responsabilite det enn papa, zot abandonn le twa konzigal. Alor, zot fini met zanfan lor later, zot inn fini marye, zot fini met zanfan lor later, la pe trouve, bon, lavi maryaz, lavi paternel, kouma nou dir, li pa enn lavi, li pa enn badinaz. La, ena responsabilite a pran, gramatin, ou bizin leve 5 er dimatin, sipa 6 er dimatin, al servi dipin. Si zanfan inn leve dan lanwit, ena fwa ou pa'nn dormi. La, kan inn ariv vreman koumsi ler, koumsi a la responsabilite, la, zot trouve zot pa kapav. Parski souvan, nou remarke dan bann sa trwa ka ki nou gagne, kot nou gagn labandon familial la, nou trouve bann zom la, ofet, zot inn res zanfan, zot pa'nn grandi. Laplipar ditan, nou pou dir, bon, se bann mama mem ki mal grandi zot zanfan, sirtou bann garson. Zisteman, mo pe bizin dir sa parski ena boukou bann mama ki koumsi zot trap zot garson, zot pa les garson la koumsi grandi. Alor, kan garson la fer enn zefor, se toultan, kan garson la fer enn fot, se toultan lafam ki an tor, se pa garson la, se pa zom la ki gagn bann tor. Donk la, ou trouve zom la, li zis pou li sove de sa responsabilite det papa la, la ou trouve li sove, li ale, li pa kapav fer nanye, li pa pou kapav, ena enn ka kot koumsi li pa pe kapav sibvenir o bezwin de lafami finansierman, li zis kite li ale avek lanfan e lafam, madam la ena trwa zanfan. Donk, li pa travay, domaz ki li pa'nn al lekol, li pa'nn gagn ledikasion kot, koumadir, li kapav gagn, li travay fam de menaz. E la, ou trouve, li vinn enn sitiasion konplike kot ena zanfan ki konserne ladan. E toultan mo dir, bann zanfan ki nou pe met omond, se sa bann sosiete de demin. Donk, si zanfan la, li pa grandi avek lamour mama e papa, toultan li witness enn problem, enn litiz dan lakaz. Donk, imazinn ou sa zanfan la demin, li pe grandi, ki li pou vini? Ki lexanp li pou done kan limem li pous traver? Donk, se sa ki nou dir, kan enn mama selibater, li pe amenn sa konba la, li pe resi fer so zanfan dibout, pe resi fer sa zanfan la, koumsi li pe, kouma pou dir, li pe fulfil sa mankman la, sa bann mankman ki ena, koumadir, lamour paternel la. Donk, deza, se enn gran soz. Parski ena boukou, boukou bann madam ki mo kone, ena boukou bann madam ki mo kone, zis sinpleman pou zot sov zot menaz, zot aksepte seki zom la dir. Zom la dir, mo le to fer sa, li fer sa, zis pou li sov so menaz. E dikou, la osi dan bann ka, ena bann ka kot zanfan la, kan li pe witness bann problem ki so mama ek so papa pe fer fas dan lakaz, la ou trouve li vinn enn latet fatige, li kapav ena bann soz kot zot tromatize osi. Donk, deza, enn mama selibater, nou bizin hats off. Nou bizin tir sapo pou zot. Mo bizin dir, les mères célibataires sont de véritables exemples de force. Elles sont de résilience et d'amour inconditionnel. Donc, leur dévouement pour élever leurs enfants, surmonter les défis et construire un avenir meilleur est admirable. Donk, se sa enpe ki mo ti anvi komante lor sa video de Stacy la, parski Stacy, limem, li enn lexanp kot li'nn arive zordi, se gras a enn mama selibater. Donk, seki mo ena pou dir bann mama selibater osi, si zot pe ekout mwa, vous êtes exemplaires et méritez tout, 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 tout notre respect et notre gratitude. Wi. Bon, eski Fam an Mars inn met an plas bann solision ou bann ankourazman, aktivite pou ankouraz sa bann mama la? Zisteman, nou ena bann proze an se sans. Nou'nn fini travay, kouma mo dir ou, nou'nn gagn trwa ka ziska ler dan Fam an Mars. Nou'nn fini travay, me kouma mo dir ou, nou'nn fek lanse osi, savedir nou'nn lanse, zisteman, nou ti fonde le 19 me lane dernier, et ce n'est que en novembre ki nou'nn et rekoni ofisielman. C'était en 2023, c'est l'année dernière, en 2023. L'année dernière. Voilà, c'est l'année dernière, 2023, ki nou'nn rekoni ofisielman. E la, nou ena enn long travay a fer. Deza, koumsi ena boukou kiksoz ki nou pe met an plas, me li pran letan. Proze a venir. Wi, se enn zafer ki nou pe travay lor la, nou ena bann zafer an kolaborasion avek nou bann om de lwa. E la, mo bizin fer enn ti koukou a tou bann om de lwa, a tou nou bann lezis ki donn nou enn koudme, notaman Preena Jeyathilak e Tej Devicharan, ek osi nou ena Nouzha Kariman, avoue ki pe donn nou enn koudme pou debite. Donk, nou ena bann proze an se sans. Alor, poukwa li inportan pou selebre la journée des droits des femmes avek... Bon, pourquoi est-il important de célébrer les droits de la femme ? Déjà, les droits de la femme, c'est la célébration de la Journée internationale des droits de la femme le 8 mars revêt une importance capitale. Une importance capitale, pourquoi ? Puisque justement, elle offre les... Désolée, il y a un petit souci ici, là. Je crois que vous entendez, il y a azan qui... Non, ça ne nous dérange pas, on entend presque rien. Ça vous dérange pas, là ? Oui, oui, l'essentiel, on vous entend, hein, on vous entend. Allez, right, ok, c'est bon. Alors, déjà, la célébration de la Journée internationale des droits des femmes, le 8 mars, revêt une importance capitale quand elle offre l'occasion de mettre en lumière les réalisations des femmes et de sensibiliser à la nécessité de l'égalité des genres et aussi de promouvoir l'autonomisation des femmes. Et le 8 mars, normalement, c'est également l'occasion, je dois dire, c'est également l'occasion de rappeler les luttes passées et présentes des femmes pour l'égalité. Exactement, c'est les 365 jours, mais là, c'est un jour spécial. Donc, spécial. Il y a... Exactement. C'est pour cette raison qu'on célèbre le... Exactement, pour l'égalité, la justice, les droits humains, quoi. Et en célébrant cette journée, nous reconnaissons les contributions inestimables des femmes, je dois dire, dans toutes les sphères de la société, tout en appelant une action continue pour surmonter les obstacles qui entravent leur épanouissement. Et je crois que ça doit être un moment de solidarité, de réflexion et d'engagement envers la cause des droits des femmes. Voilà. Ki mesaz ou ti kontan transmet aux auditeurs de Mo Radio, Roukaya ? Bon, déjà, ce que je dois dire, chères femmes, je tiens à vous rappeler votre valeur, votre force, votre capacité à apporter des changements positifs dans le monde. Vous méritez d'être traitées avec respect, équité et dignité. Votre voix compte, vos aspirations sont importantes et vos rêves méritent d'être réalisés. N'oubliez jamais que vous avez le pouvoir de surmonter tous les obstacles, de créer un impact et de changer les paradigmes. Restez résilientes, soutenez-vous mutuellement et continuez à faire entendre vos préoccupations. Ensemble, faisons avancer la cause de l'égalité des genres et œuvrons pour un avenir où chaque femme peut vivre librement, sans peur, e avek le mem oportinite ke lezom. Donk, mersi Roukaya pou sa, ou rakont nou tou seki ou parkour zournalis. E nou swet ou bonn sans e bonn kontiniasion dan tou tou proze davenir, sirtou se tre inportan, e pou avoir de fam kom vou. Mersi boukou. Mersi a vou e mersi a Mo Radio. Pas larezi, petet pas enn ti mizik. Ouais, ena 30 minit, sa. Ouais. Nou repran enn ti gin la, petet, Roukaya. Oui, oui, on peut reprendre. Hein ? On peut reprendre. On peut reprendre, oui, donc on va peut-être continuer. Il y a des choses que vous voulez nous dire, Kaya, et on n'a pas pu le dire, donc, avant de nous quitter. Non, vous avez parlé justement sur le Inspirational Women Achiever Award la dernière fois. Oui, exactement. Ouais, justement, Women Icon Award, bon, mo ti... C'est quoi Icon Award ? Bon, Women Icon Award, se enn organizasion ki li powered par American Awards, avec le but de mettre de l'avant les valeurs des femmes qui possèdent des compétences exceptionnelles à travers le monde. Mo bizin dir dan diferan sekter, hein. E zot afilie avek le World Women Council e Times of India. Donk, ou ti gagn sa award la par enn sosiete, organism, sa ve dir se enn organizasion. Se enn organizasion. E ou kapav repet nou la award, sete kwa kom award? Oh, c'était le Inspirational Women Achiever Award. Dakor. Donk, ou la premie fam petet ti gagn sa award la, ou? Non, seki mo'nn tande, ena boukou fam Moris ki'nn gagn li, me mo pa kone si pa zot inn gagn li avek le mem tit ke mwa, parski mwa, mo'nn gagn li Inspirational Women Achiever Award. E bon, se enn moman de fierte pou mwa, parski mo pa ti expect ki koumsi mo pou gagn sa award la, mo pa ti expect, bon, kwake mo konn mo kapasite, mo konn mo valer, mo kone mwa enn dimoun ki, bon, mo merit le mie, me selman mo pa ti expect mo pou gagn sa award la osi vit ki sa, kot bann la pou rekonet mo travay ki mo'nn fer. Mo ti pran li kouma badinaz, mo ti pran Donk, bizin pas par sertenn etap pou pouvwar pas sa konkour, on va dire, entre guillemets, c'est un concours, pour avoir cet award, ou comment ça se passe? Ena diferan etap, hein, ena diferan etap kot nou bizin, bon, premierman, nou bizin ranpli enn form ki koumkwa, bon, nou pe anvi partisip dan sa, enn form de nominasion, kouma nou dir, avek tou bann detay de nou parkour e achievement. E la, apre sa, bann la gete, zot verifie, zot gete, be bon, si li, kouma dir, li match zot criteria. E la, di moman ki li match zot criteria, lerla zot pran kontak avek ou, la kot ena boukou bann kestion kle. Answit de sa, li process par enn admin de Women Icon, kot zot evalie tou sa bann repons ki nou done la. E si zot trouve tou zafer ok e ki li match ankor enn fwa, ki lapersonn so konpetans ek so parkour li nominab, zot fer enn deziem tes online, ankor enn fwa, e kot zot poz diferan kestion lor diferan size e ou bizin reponn sa instantane. E la, ankor enn fwa, zot inn fer mwa rerakont mo parkour, rerakont enpe mo bann konpetans, mo bann achievement ki mo'nn fer antan ke zournalis. E mem mo lavi osi, parski mo lavi pa ti tro fasil avek de o e de ba. E la, petet koumsi, apre ki mo'nn rakont zot bann sitiasion ki mo'nn traverse, petet mo panse se sa ki'nn fer lefe. E apre sa, enn admin de Women Icon Award, li res siez avek bann manm pou finalize si mo nomine ou pa. E la, dikou, mo ti nomine. E par laswit, mo'nn gagn enn mail de konfirmasion pou dir ki mo finn et selekte dan sa kategori Inspirational Women Achiever Award. E apre sa, zot pe organiz award la, zisteman, an out sa lane la, an Inn. Me mo pa kone si mo pou res asiste li oubien non. Me pou mwa, sete vreman koumsi enn zafer extraordiner, kwa. Ben, en tout cas, félicitations, hein, parce que ça promet quand même, les femmes sont vraiment autonomes et à part la vie de femme, ils ont plein de choses quand même à faire. Exactement, sa mem ki mo panse, si mwa mo'nn resi partisip ladan, ben pourquoi pas toutes les femmes? Avec tout ce que vous avez vécu surtout. Mo'nn vécu beaucoup, beaucoup, beaucoup de choses. Taler la, ou ti demann mwa, Pa ti fasil ou lanfans, me kanmem. Non, mo lanfans pa ti fasil parski mo'nn travers par bann moman tre, tre difisil. Kot, À quel niveau? C'était la santé ou financièrement? Sete lasante, sete lasante, kot mo ti tre, tre malad. Donk, bann dokter mem ti give up. Zot pa ti ena lespwar ki mo pou ariv kot mo ete. E la, mo papa, mo krwar mo'nn swiv mo paran inpe, hein, mo mama ek mo papa. Zot bann warrior, zot dir mwa, be, nou bizin konbat, mem si nou kone demin to pe ale, apre demin, nou kone enn er tan si to pe ale, nou bizin amenn nou konba ziska bout. E la, rezilta, vwala, mo devan ou, an ser e an os, kot tou seki dokter inn dir ki mo pa pou viv, mo pa pou kapav kondir enn loto, mo pa pou kapav fer boukou de soz dan mo lavi, profesionelman osi. Donk, mo an ser e an os, gras a konviksion mo bann paran, mo mama ek mo papa, mo'nn resi ariv ziska kot mo ete zordi. En tout cas, félicitations et que de meilleur pour vous. Merci, Roukaya, ou'nn rakont nou ou parkour, un petit peu de l'enfance, vécu de l'enfance. Et je vous dis peut-être à bientôt, on ne sait jamais. Hein, après, On sait jamais. Parce que là, on est la ONG depuis 2023, peut-être il y aura des choses à nous raconter. Oui, plein de choses, je suis sûre. Voilà. Donc, merci et à très bientôt. À très bientôt, Manoda, et bon courage à vous et merci à Mo Radio. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90.